Haino hai ke pilih faike nongni bwskango kaisa kwtal songmungbai hingke lamsugo mondira tipra kicheno ani khapangni mare kiching songno ang tini tamo songnanai norok soyakari puilan theke paithakjora tei khalogo naitongni bayaro tini 10 minute bai no monai kaisa recipe ang nongno songui phunnangnai hingke tabuk phano ani o channel no kwtal naitongnai rok subscribe khaiyako hingke subscribe khairokti bayaro please subscribe khaidi nongni support tai logi nango help nango hingke tei bell icon press bo khaina tapokdi hingke tabo ang mui songna bagui masala tiyar khaisinai hingke masala ni bagui ang oro karai gas o boksai reka aboni yagulo piyaj thaini rai reka hingke tai loge o tomato kaisa rai reka hingke kaham ke sui hingke oro moso thaibrui nanai hingke tai rosun khogui reka aboni yagulo haising reka darchini bukur rwnai hingke aboni yagulo ang oro elaichi kotor kaisa reka hingke oro golmoric rwnai golmoric rwmani yagulo hingke ang tui kisa rwinai bono kholobui ang kisisa haino 1 minute bono muphunai hingke tabuk wngkha ang bono kariui thanda khaina bagui side o tongni rwnai bayaro hingke tabuk nailaisinai tamo songnai hingke ang tini toktui songnai gaura toktui tui thamnaka ang bono supuruine kaham ke golui nanai hingke bayaro o toktui tui thamno no kwbangma khe ang tini 10 jona borok chaimanai haike nongno ang tini toktui peda masala ke songui phunuknai hingke toktui sena bagui thok kaham nakha hingke aro ang toktui je suprujak no ang toktui rui nakha hingke tabuk toktui no ang kaham ke koluine supuruine baja serui nanai hingke bayarok jephru pano hotat ke nograi nogo kasaka hingke chwng bazar nokni bai hachal hingke tamo khlai toktui tui tham tongo hingke palmaya borok hingke to kwbangma hingke tamo khlainai toktui tui tham tongo jotoni omo haike mosla peda khlai norok try khainai di charui mano hingke nograi bo khushi wngmano nokni borok bo laisimani lak hingke ang toktui no tikhlai nasinai sermani wngkha hingke tabuk ani o mosala bo thanda wngkha hingke ang grinder o piyaj khlaina sinai bono mosla peda khlai sinai hingke ang oro mosla peda khlainakha mosla no hingke tabuk songlai digi thanglai sinai hingke ang toktui sermani karai o no ang teisa thok kaham rirphinai mui songna bagui hingke tabuk jira asta ririkha thok tongkhani hingke aboni yago khe ang piyaj thaisa chikon chikon guri guri khe ribi ribi khe rakha bono khichoni rwnai hingke piyaj no kaham ke kolnai ang kisa piyaj kwthwng bahai no ang muphunui nanai hingke aswk khamruia kisa chakchi chakchi khlai nanai hingke aboni yago khe mosla peda khaijak no ang luklai rwnai hingke kaham ke kolnai kolmani yago khe ang oro tabuk rwnai mosla rwnai jira gura rwkha arpor khe doina gura rwnai aboni yago khe swtui gura aboni yago khe moso guri rwnai aboni yago khe som rwnai arpor khe kaham ke koluinai ang bono kholobnai 1-2 minute mosla muna bagui tongni rwnai hingke tabuk 1-2 minute wngkha mosla kaham ke mungkha thok rok saka kasabai kya hingke tabuk ang bwtui ni bagui bwtui rinai hingke oro bwtui glass kaisa ririkha hingke bayarok no bwtui kwbang chanakha bwtui kwbang rui mano kom chanakha kom rui mano nongni mote norok rui mano kholobui ang bono kutuk rwnai hingke tabuk ani mui kutukha hingke ang oro alu sejak tongo alu sejak no rui rwnai hingke aboni yago khe toktui sejak no ang rwinai kaham khe koluinai bono teisa haini hai kutuk rwphinai mosala bai bono nang rwinai ang kol phinai kaham khe kholobui teisa muphun phinai bono toktui no rwmani yagulo hingke ang kholobuinai teisa hainai check khlai phinai hingke bayarok nogui tongkha no mosla peda kahama ke wngui tongkha chakhi chingui hingke tabuk gorom mosala khichoni rwnai hingke bayarok norok bo mo hai wngkha na wasachwk nograi phai palmaya bazar hati kwrui bazar bai hachal wngwinai hingke next time o norok taro wanadi omo haike toktui bai khe norok try khainai di nograi bo khushi wngano hingke tai nini yago bo somoi tongnai tei nograi bai tei nogni borok bai bo family bo katui mano hingke tabuk ang mui tikhlai sinai doina blai rwinai tabuk kaisa pati nakha hingke norok tabuk mai bai bo chai mano ruti bai bo chai mano puri bai jesa bai pano norok mono chai mano hingke kahama ke mui moto mui jib jib wngui tongkha hingke tini ni o songmono norok bhaingsaka bayarok comment khaina tapogdi tola comment o comment khai di hingke tai chajakha hingke ani o songmung no like share khai di hingke nongni hamjakma tai logi support nango hingke tabuk phano ani youtube channel o subscribe khaiyako hingke kwtal naitongnai je jagani phano subscribe khairodi subscribe khaina tapokdi tai logi bell icon press bo khaina tapokdi tebo kwtal kwtal somung no bwskango tui phai phynai tini jora hambai bye bye.